y Cultura Guaraní, ñamombetéta porã chupe entonces ko árape ñanemoirũ hína. Mba'éichapa mba'etekóva? Ko ára porãitépe ñane ko'ẽ ipiro'yve ha oky, oky heta heta henda rupi, ha péva ojega ogueruha akóinte mba'e porã. Ha pe aréramo péicha oñeime ko árape oñondivepa, ikatu hag̃uáicha jahecharamo ko'ã ñane irũnguéra ojepytaso hague oñemoarandu hag̃ua ñane ñe'ẽme. Ha peichahápe amomaitei mbo'ehára katupyry, mbo'e rekokuaahára Augusto Martín Jara López, ha'e omotenondéva Ateneo rembiapo ko Yvũme ha avei Vaqueríape. Ha hendive omba'apóva mbo'ehára Lizardo, mbo'ehára Marisa, Avei kuñakarai amandajehára, concejala, Catalina Ábalos oĩ nendive ko pyharevépe, hendive oúva mbo'ehára Porfirio Orrego Ipernici ha'e viru rerekua ha upekuévo avei omotenonde Ateneo rembiapo Paraguaýpe ha mbo'ehára Selva Costa omotenonde Ateneo rembiapo Paraguayitépe, mbo'ehára Sabina Núñez de Galeano ha'e mokõi mba'e oguereko hendive hína. Peteĩva omotenonde Ateneo rembiapo táva J. Augusto Saldívar-pe ha ambuéva pe ipohyivéva che rembireko ajéva. Pe mba'e hatãvéva hína. Ha opaavete ha ko'ápe oĩva pende rogaygua, karaikuéra, kuñakaraikuéra, ápe pemohu'ã mbo'esyry kuaaypy, ápe mbo'ehára, mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Péina ha'e haguéicha peẽme ñaime jeýma ko'ápe aremíma ápe mbo'ehára mombe'u mokõipa poteĩ 26, 26 años, ndaha'éi ko upéva hína mbo'ehára Augusto ha hendive Elizardo ha Marisa ojepytaso hikuái ko Vaquería irũ ha avei San Joaquín, San Joaquín-me. Ha ha'ekuéra ogueraha tenonde gotyo ko tembiapo. Ha ápe oikoháicha penendive kóva ko árape, kuehe guive ore roguatáma ko Ka'aguasúre, kuehe pyhareve kóva ko aravópe oimékuri repatriación, pépe oiko peteĩ aty koichagua hetã tapicha peẽicha avei omohu'ãva. Upéi asajemi oty rohasa Ka'aguasúpe, Ka'aguasu rire roho Pastoréope, Pastoreo rire roho Campo Nuévepe, ha ipahápe rog̃uahẽ José Domingo Campos. Ko'ág̃a roñepyrũ penendive ko'ápe, oiméva asajemi oty, oiméva San Joaquín-pe, ha upégui rohasáta Coronel Oviedo ha ko ka'aru Eusebio Ayala-pe. Ja Ka'aguasu ha ja Cordilleragua. Ha péa og̃uahẽ ambue távape. Ateneo omba'apo sa távape, péa he'ise cien regionales, cien distritos. Péa oho va'erã upéi Concepción-pe, oho va'erã Amambay, Canindeyú, Alto Paraná, Itapúa, Misiones, Yvytu, umípi og̃uahẽ Ateneo rembiapo. Ha jajuhúta heta tapicha peẽichagua oñemoarandúva ha omog̃uahẽ ijapýpe iñemoarandu. Ápe oguapýva oñepyrũta ápe ñane irũnguéragui, ha'ekuéra omohu'ã pe hérava mbo'esyry kua ypy, curso básico. Ápe peẽ pehecha ha'ekuéra heta oguapýva, ág̃a iporã ha'ekuéra oikuaa ko 2019-pe hendivekuéra omohu'ãva oĩ haimete mbohapy su, péva castellano-pe 3000. Peime peẽ pemohu'ã 2019, 3000 Paraguái tuichakue javeve, ha che amombe'u, jaipapátaramo Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo, Ateneo ombotýta ko'ág̃a mbohapypa po ary, 35 años ombotýta Ateneo oñepyrũ hague hembiapo. Ha upe guive ko'ág̃a pe pende reheve, penendive, 100.000, 100.000 rasami oĩ oguerekóva pe kuatia'atã guive oñeme'ẽtava peẽme. 100.000 apytépe ha 2019-pe pemo'ã mbohapysu 3000. Ha pe oĩva mbo'ehára pyahukuéra, ha'ekuéra heta hikuái ko'ápe avei omohu'ãva San Joaquín-pe. Ág̃a amombe'u peẽme kueheguare ko ára peikótava, peẽ peime peteĩ aty 750 mbo'ehára pyahu, Paraguái tuichakue javeve. Ha osẽva Ateneo-gui Penendive, pende reheve Ateneo oñepyrũ haguégui ojapo ko tembiapo 26.500 rasami peime, mbo'ehára. Ha mbo'ehára riregua oguapýva tenonde, mbo'ekuaahára, ko'ã katu oĩ poapy su, 8000 oĩ Paraguái tuichakue javeve. Ha ápe mokõive ógakuéra katu mbo'erekokuaahára, magíster oje'éva chupe ambue ñe'ẽme, ha'ekuéra oĩ haimete osa, haimete quinientos, oĩ Paraguái tuichakue jave. Ha ápe ha'ekuéra omohu'ã hína pe mbo'erekokuaahára pe maestría, péa he'ise hína sa'ivéramo poteĩ ary, seis años, ha'ekuéra oñemoaranduha guarani ñe'ẽme. Ha ha'ekuéra pépe ombyatýma ko'ág̃a ohupytýtava pe kuatia'atã oguerekóma pe mbo'ekuaahára pe licenciatura rehegua, pe mbo'ehára rehegua ha pe ha'ekuéra ko'ág̃a omohu'ã pe kuatia'atã mbo'esyrykuaa ypy rehegua. Ha pe péicha avei mbo'ekuaahára pyahu ha peẽ mbo'ehára peichahágui ág̃a pembojoapysevéramo peikuaáma ápe ikatuha pehupyty mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Ko'ag̃aitéramo ore roime pe tembikuaajára, péva peteĩ ñe'ẽ pyahu pehendúta, ahi'ãite va'erã peẽ avei ko'ápe ág̃a mbeguekatúpe jahupyty penendive jahávo, péva pe doctorado, pe doctor, doctora lengua guarani. Ahecha avei peẽme, hete oñemboja peteĩva oporandu chéve, oĩ hína pe kuatia'atã, pe ko árape oñeme'ẽta peẽme hína upe ajagua. Ha hína peteĩ especie de constancia osẽ meve pe kuatia añetetéva. Ha oĩ umi 2018 omohu'ã umi rehegua ko'ág̃a ae osẽta. Imbegue ndaha'éi Ateneo oipotágui, upéva pe ministerio-pe oku'e mbegue asy. Ha pende reta, sapy'ánte oĩ kuatia oñemoingéva ha peteĩva oĩ hague oĩ vai haguére, péa oñembojevypaite, oĩ peteĩ kuatia aty, paquete oje'e chupe. Pende apytépe oĩ heta oikuaáva, ha péa oike jave oike mbohapypa, 30. Ha peteĩ oĩ vaíramo, ndaha'éi pe peteĩva oñembojevýva, oñembojevypaite umi mbohapypa. Ha péa ág̃a oñemyatyrõ oĩ vaíva oike jey. Ha péa pe peteĩ mba'e py'ỹi ojehúva pe kuatia kuaaukaha pe cédula ja'éva, cédula vencida. Péa sapy'ánte ou ha oho, ou ha oho, ha péa rohasapa ha ko'ág̃a oĩ hína pe ipahaitépe, oñemog̃uahẽva umi certificado de estudio ha oñeha'arõ osẽ pe kuatia ministerio. Ha péa oho ambue tape rupi, péa oho formación docente rupi. Ág̃a pe kuatia ápe ñane irũnguéra oguapýva tenondépe ohupytýta licenciatura ha maestría péva oho ambue rupi. Ha'e peteĩ dirección de universidad, institutos superiores ha pépe ore romog̃uahẽ pe kuatia'atã ha certificado de estudio, planilla ha sapy'aitépe omboguapypa umi terakuéra ha ombojevýma. Péva ndahasýi osẽ hag̃ua. Pe ijetu'uvéva mbo'eharakuéra rehegua. Ha pe jasy poapy, agosto ohasa va'ekuépe, ore rojapo peteĩ ñe'ẽme'ẽ, peteĩ convenio, Ministerio de Educación oreporavo Ateneo ha mokõi Institutos Superiores Oficiales, ha pe ICE ymave ojekuaa va'ekue ha Instituto Superior de Bellas Artes. 38 roime reconocido ha umívagui mbohapýnte. Ha universidad, universidad pública y privada 54 oĩha, umívagui ojeporavo 16. Ma'erã péva, ko'ág̃a Ministerio oñepyrũ peteĩ tembiapo pyahu. Ha pe tembiapo pyahúpe oikehápe ko'ág̃a Ateneo avei umi ambuekuérandi, ndojejeruremo'ãvéima, ndaha'éi peẽme, ndaha'éi pe ko'ag̃aguápe, pe ary oúva reheguápe, ndojejeruremo'ãvéima fotocopia de cédula, ndojejeruremo'ãvéima fotocopia de título, ndojejeruremo'ãvéima copia certificado de estudio, umi oĩmbáma ministerio-pe, ko'ág̃a ha'ekuéra péva ohechakuaa, ha oĩ peteĩ ñe'ẽme'ẽ ojapóva ha'ekuéra, peteĩ compromiso, ha umi oútava pe 2021-pe omohu'ãtava umívape pa ára, 10 días osẽtaha la título. Ha ministerio ñe'ẽme'ẽ hína. Ha péva pe ta'anga ore rohechakákuri opavavévape, péva ojehu ko agosto, jasy poapy ohasa va'ekuépe. Ha péva ani anive hag̃ua oñemombegue. Péva ndaipota peikuaa hína pe ndaha'éi Ateneo año oĩ hetaiterei ambue mbo'ehao mbo'ehararãme ohekombo'éva, Instituto de Formación Docente, oha'arõva gueteri pe ikuatia osẽ pe ñande ñaha'arõháicha ko'ág̃a. Ág̃a ko'ág̃a omohu'ã, peẽ pemohu'ã, che sa'ivéramo ha'éta peẽme. jasy ohasa, 6 meses ha sa'ive ramo. Ha oñeha'ãmbaitéta osẽ hag̃ua pende kuatia upearã. Ág̃a ko'ápe oguapýva tenondépe peikuaáma, cada 23 de septiembre ojeho Paraguaýpe ha pépe oñeme'ẽ pe kuatia'atã. Ha pe ha'ekuéra ohupytyta ha hi'ã, ág̃a ha'ekuéra ohupytývo pe kuatia osẽma pe ipahapegua. Ha ikatu hag̃uáicha peẽ ápe pende rógape pejapomi pe tembikuaaja mbo'esyry. Ha pépe ae pemohu'ãta. Pépe ae ikatúma peje ág̃a upéi ahupytypaitéma ahupyty'arã ikatúma ha che rógape ha ajapo ajaposéva. Ha pépe péape oje'e egreso. Ko'ág̃a pe ñande jajapo haguápe graduación, jahasa de un grado a otro. Ha pe ipahápe ndaiporivéi mba'eve, pépe oiko pe hérava egreso. Ha péa hi'ã ápe ojehu che g̃uarã ndohasamombyrymo'ãvéima. Pe amombe'u peẽme ha ipahaitépe ha'ese opavavetévape. Ápe Ateneo oñepyrũ hague guive hembiapo hetaiterei mbo'ehárama oñemoarandu, heta umi apytépe oĩ ombo'éva, heta umi apytépe okakuaavé'akue oiko chugui kuéra sãmbyhyhára, director, directora, oĩ heta ijapytepekuéra okakuaave jeýva oikóva chuguikuéra ñangarekohára, supervisor, supervisora. Ha oĩ heta ijapytepekuéra avei opytu'úma, jubilado, jubilada, ápe oñemoarandu'akue. Aipotánte apehechakuaa mba'éichapa pe tembiapo oñepyrũ hague guive ko'ag̃aite peve ndosói ha pe Ateneo rembiapo ndaha'éi ápe año Paraguái tuichakue javeve oñeñandu ha okakuaa ha imbarete ohóvo. Che pe ahecharamovéva ko'ápe pende apytépe ha ápe mbo'ehára Martín omombe'u haguéicha pe ohechakuaa avei mburuvichakuéra Ka'aguasugua. Okokuehe oñehenóiramo guare opavavete Ka'aguasúpe omba'apóva ha oñeme'ẽ pe jehechakuaa, he'i diploma de reconocimiento al Ateneo en cada una de sus regionales del departamento de Ka'aguasu. Mba'e rehe pe ojehecharamo pe tembiapo hetaiterei hendápe ambue mbo'ehaoguasu nomahẽihápe og̃uahẽ Ateneo. Jaheja pe pene mbo'ehára peĩ ko'ápe pende rógape peñemoarandu. Oñemoaranduháicha peteĩ amoite Paraguaýpe térã Ciudad del Este térã Encarnación, péva ndojoavýi, peẽ peme'ẽva ome'ẽ avei umi ambue ñande rapichakuéra. Pe guarani ko'ág̃a ñande ñamomba'eguasúva hetaiterei ára ohasa asy, hetaiterei ára oiko asy. Ápe oĩ ahecha umi hi'aremivéma karai kuñakaraikuéra oikuaa porãva mba'éichapa heta ára heta ñande rapichápe oñemboyke jepe, ojejahéi ñande rapichápe oñe'ẽhaguére guaraníme. Ha ko'ág̃a mba'épe jahechakuaa heta tapicha omomba'eguasu, heta tapicha ohecharamo pe guarani puru. Ha pe mborayhu ñañanduva'erã hese upévare okakuaavéva'erã. Ha péva oĩ pende pópe, mbo'eharakuéra, ág̃a pesẽvo, pejévo mbo'ehaópe, pembo'évo mitã'ikuérape ikatu hag̃uáicha pemombarete pe ñane ñe'ẽ. Ha pe peẽ peho jave pende rógape, oiméva katuete pende apytépe og̃uahẽva isy itúva rendápe, ha mba'e ñe'ẽ peipuru pende rógape, mba'e ñe'ẽ oipuru pende ru pende sy, guarani. Noñe'ẽmo'ãi peẽme inglés-pe, francés-pe, alemán-pe. Ha peiporãva'erã ñande ko'ág̃a, peẽ peiméva ko'ápe pene ñemoñaréva, peñe'ẽ jey pene ñemoñarépe guaraníme. Péape sapy'ánte ijetu'úva oĩ heta ko'ag̃agua noñe'ẽguasuvéiva iñemoñarépe guaraníme. Ág̃a ñande, ñande rukuéra ñañe'ẽ, ha'ekuéra ñanendie guaraníme. Ha péape tekotevẽ ñande jahechakuaa ko ñane retãme. Ipahaitépe ha'ese peẽme Ministerio de Educación y Ciencia gueromandu'a 2019-pe, umi mbo'esyry ñemohu'ãme, población-pe, Juan Pío Prieto, peteĩ karai heñóiva Pilar-pe, guarani oñe'ẽ'akue, itúva ha isy oñe'ẽ guaraníme. Ha'e mitã'i ramo guare oñorairõ Costa ñúme, ohecha mba'éichapa umi hapicha ojejapi, mba'éichapa oñeñakã'o umi mitãme, ajépa pe ñorairõme, ha umi mitã jeko hasẽ soro ndoipotái avave ojahéi hesekuéra, ha hasẽ ha omba'ejerure jepe guaraníme, ndoipurúi portugués, ndoipurúi alemán, ha'ekuéra guaraníme oñe'ẽ. Ha pégui osẽ hekove rehe Juan Pío Prieto. Ha mba'e ojapo oho Paraguaýpe, ha'e mboriahu, mboriahu memby, mboriahu ra'y. okaraygua, ha jepémo upéicha ha'e he'i ijupe, Che akakuaavéta. Ha oho amoite Paraguaýpe oñemoaranduve ha oiko chugui teko mo'ãhára, abogado, ha upe rire ha'e voi omyakãkuri pe facultad ko'ág̃a oñembohérava de Derecho y Ciencias Sociales, upéramo héra Escuela de Derecho, ha ha'e pépe og̃uahẽ pe ijapýpe. Pe ijyvatevehápe, péape Juan Pío Prieto. Ha mokõiháme oĩ pe mandu'a heroína de Piribebuy, he'i kuña oñorairõ va'ekue Piribebuýpe. Oiméramo pende apytépe ndoikuaáiva, pe Piribebuy ñorairõ niko pe ijetu'uve va'ekue, pe huguyve va'ekue. Péa ndaje pe 12 de agosto iko'ẽvo. 16.000 brasileño omongora Piribebuy. Ha Piribebuýpe oĩ 1600 paraguáyonte. 1600, ha'ekuéra oúva 16.000. Umi 1600 apytépe oĩ mitã, mitãrusu kakuaáva. Ha'ekuéra ñorairõhára meme. Ha oñepyrũ pe ñorairõ ha sapy'aitérõ g̃uarã haimetéma ojukapa hikuái ñane retãyguápe. Oiko peteĩ pytu'u, oñembojoapy jey, opytu'u jey ha pe oñepyrũ jeývo pe ñorairõ. Peteĩva ñane retãygua hérava peteĩ guarini, peteĩ militar, capitán Solalinde, ohecha amoite mboypýri oĩ umi brasileño-kuéra, brasileño meméma upérõ, ha omoakã chupekuéra héra João Mena Barreto. Ha péa pe karai oĩ peteĩ kavaju ári, ha capitán Solalinde ohenói peteĩ ita'ýra. Peteĩ mitã'i, papo ary, quince áño oguereko. Ha pe mitã'i héra Gervasio León. Avave ndoikuaáiva chupe. Avave naimandu'áiva hese. Ha peẽma peimo'ã Solalinde, Capitán Solalinde oñe'ẽ hague Gervasio León-pe castellano-pe, térãpa portugués-pe, térãpa inglés-pe. Nahániri, oñe'ẽ chupe guaraníme. Ha'e oñe'ẽ guaraníme ha León oĩ haguéicha oñe'ẽ guaraníme. Ha mba'e he'i chupe, Rehechápa amo kavaju arigua? Ahecha, he'i, ejapi ñande pévape ha ejuka. Ha pe mitã'i, quince áño rasami oguerekóva, ojeity oha'ã ha ojapi Joao Mena Barreto-pe. Ha mávape Joao Mena Barreto? Péva niko ra'e pe Triple Alianza moakãhára, Triple Alianza ruvicha, Brasil, Argentina ha Uruguay ruvicha, El Conde Deu, péicha héra va'ekue pe mburuvicha ijyvatevéva ijapytepekuéra, brasileño avei. Mborayhujára, pépe johayhu kuimba'e kuimba'éndi. Ha oikuaávo ojejuka hague Joao Mena Barreto, el Conde Deu osẽ he'i, Tapeho ha pejukapaite ñande oĩva guive Piribebuýpe. Ha pehapy ñandéve Piribebuy. Ha péicha ojehu, oho ojukapa kuimba'ekuérape, oho oike peteĩ tasyo, peteĩ hospital, pépe oĩva, oĩva ijapytepekuéra brasileño, ojukapaite ha oñakã'ova'erã opavavévape, ha ohupi péicha pe ñande rapicha akãngue, huguýva ha ohechaka, ohechaka ojoapytépe jepe ojapóva. Ndaha'éi vyroreípe pépe oiko va'ekue. Ñande heta jey jahasa pya'e porãnte péva nañamombe'úi umíva. Che nda'éi peẽme jaha hag̃ua ko'ág̃a Argentina, Brasil área ñañorairõ jey hendivekuéra. Nda'éi péva, aipotánte jaikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande. Ha peẽ mbo'ehára, peikuaa hag̃ua ko kuatia peguerahátava kóvape oñembyatyha pe tembiasakue, pe ñane retã rembiasakue. Péva oĩ hína pe arandu peẽ pegueraha apytépe. Ha oikopávo péva pe mba'e ndaje nahendyvéima kuimba'e. Ha pépe osẽ oje'e sa cien kuña. Ña ha'éna umi kuña pyapy, umi kuña mbarete, umi kuña Paraguái oñe'ẽva guaraníme, kuña guarani. Ha ndorekói mboka, ndoiporukuaái mboka, ndorekói voi hikuái, ha ndaje yvyra ipópe, ita, ytaku, liméta jekakue rehe osẽ ombohovái brasileño-kuérape. Sapy'aitérõ g̃uarã haimete ojukapáma kuñanguérape ha'ekuéra. Ha umi kuña hembýva, hekovéva irehe opytáva, umía umi kuñáme umi brasilero orairõ, ojahéi hesekuéra. Ohasa umi ára ha umi kuña ohechakuaa hyeguasu hague, umi brasileño ombohyeguasu hague chupekuéra. Ha mba'e ojapo? Che péape amomba'eguasuvéva kuña Paraguáire. Ha péape Francisco el Papa imandu'a jepe akóinte he'íva, La mujer paraguaya la mujer más gloriosa de América. Umi umi kuña oikuaávo hyeguasu hague brasileño. hetepýpe, ani hag̃ua heñói brasileño ñemoñare upépe. Ha péva ojapo hag̃ua peteĩ kuña ipyapýma hag̃ua. Umíva ha'e ñande sy, ápe oguapy oĩ heta kuñakarai, umíva membyre. Ha peẽ peiméva ko'ápe, kuña peiméva ko'ápe, umíva membyre jey. Ndaha'éi vyroreíko oiko va'ekue ko'ápe. Ndaje og̃uahẽvo ka'aru, umi brasileño ogueraha tenondépe pe omyakã va'ekue ñane retã rérape Piribebuy. Péva pe karai guasu avave avei ndoikuaáiva chupe, héra Pedro Pablo Caballero. Ha ojeraha chupe, ojepokua ha ojeraha, hapykuéri oho hembireko ha hapykuéri iñemoñare. Brasileño memete oĩ hikuái Piribebuýpe, peteĩ okarusu, peteĩ plázape. Ha pépe mba'e ojapo ápe oĩháme Pedro Caballero hovake umi brasileño oñepyrũ ojahéi hembirekóre. Hovake. Ha upéi mba'e ojapo hikuái omomaña hembirekópe ha mba'e oipokua ha ipykua hikuái Pedro Pablo Caballero-pe. Ha irundy kavaju oñemomýivo e o o pe ñande rapicha ajépa omano vaiete. Umi kavaju oñemomýivo omboja'o hikuái hete. Péva pe mba'e vai, péva pe mba'e ky'aite ojehu kuri upépe. Ha ñande ndajaikuaái. Ha upéi ohasa irundy ára oiko pe ñorairõ amoite Acosta Ñúme. Ha pépe oiko jey péva pe mba'e. Ojejukapaite mitã'ikuérape, 20.000 brasileño ojere Acosta Ñúre. Irundy su, 4.000 mitã'i, mbohapy su, 3.000 ojejuka upépe. Oñeñakã'o ha ojehapy. Ha umi posa 500 hemby va'ekue opyta brasileño poguýpe, prisionero de guerra ramo opyta umi mitã'ikuéra. Ha posa hembýva oho López rapykuéri. El primero de marzo de 1870 opa pe ñorairõ. Peteĩ ára pokõindy opa rire, una semana opa rire, el ejército de ocupación onohẽ peteĩ kuatia he'ihápe prohibido usar la lengua guaraní en las escuelas, en las instituciones educativas. Pe ñorairõ ha'ekuéra oguerúva ndaha'éi paraguayo año ári ojeity hag̃ua. Oĩma va'ekue voi pe ñorairõ ñepyrũ mboyve, Bartolomé Mitre, Argentina ruvicha, he'i va'ekue jajukaséramo Paraguái, jajukara'ẽ va'erã guarani. Ha péipe ou pe guarani jehasa asy. Pe peheñói pe guarango, peẽ pehendúva, pehenduvétava, ha tekotevẽva peẽ mbeguekatúpe pemboyke peho upe ñe'ẽ. Pégui ou tapicha oñemoñesũ va'ekue, pégui ou tapicha ojejurupete va'ekue guarani oñe'ẽ hague rehe. Ág̃a peichavérõ jepe pe guarani nomanói ha ág̃a ko árape peẽ peime ko'ápe ha peipyhývo pe kuatia penemandu'a umi mba'e oĩha pépe. Umía oñeñongatu ha umía rehehápe tekotevẽ ñande ñamba'apo ha ñañeha'ã ára ha ára ñamotenondeve ñane ñe'ẽ guarani. Heta vy'apavẽ peẽme g̃uarã, opavavetévape, pende rogaguápe, aguyjevete pene che rendu haguére.